Hello again, this is Heero Uzuki with more SD Gundam G Generation Eternal, the game in which the story of Gundam Wing showed us what happens when two mobile suits equipped with future-predicting, insanity-inducing systems clash. They ultimately end up in a stalemate and then crap out, which I'm pretty sure that for those of us who saw the anime, that wasn't exactly what we were expecting, but I suppose in the long run, it's okay. It sets us up for a definitive conclusion, a definitive victor later on. Speaking of which, do we have a definitive conclusion with regards to what becomes of the Rockefeller Foundation and Oz? First things first. Bring the Talkies and Zex, buddy. You're hanging out with us. Hope that's cool, bro. Oh, right, can't use that anymore. Fighting's transitioning to space after all, so we gotta go with suits that operate in the place. Screw it, just throw him in his suit. Call it good. That should be enough. Should be. Space. Space, we're in space. 宇宙で武装放棄したホワイトファングはコロニー解放を掲げ、その勢力を日増しに拡大させていた。So, kind of like the Gundam ロームフェラ scientists, 財 but 団が kind of not. 新たな力の象徴として建造していた宇宙戦艦リーブラは、And it was so easily taken from them. 開発責任者であったツバロフの死により、ホワイトファングに接収されていた。Yeah, you left that massive ship in the hands of that pencil napkin. 指導者のカーンズは now look what's 組 happened. 織の象徴となるリーダーを招き入れるべくゼクスに接触を試みる。 Because, as he puts it, the Gundams 祖 are 国 a サンク symbol キングダ of ムの崩壊 revolution. により戦う意味を失っていたゼクスであったが、カーンズの申し出を受け、再びミリアルド・ピースクラフトを名乗り、ホワイトファングを率いる If こ he とを lacks 決 a めるの cause, であった。 he'll find one quick. That's Miliardo for you. 一方、リリーナを代表に迎えた財団内部では、デルマイユの思惑に反して武装解除に向けた話し合いが What's 進めら wrong? れ Is てい your た。 is your murder boner group suddenly 融 turning 和 on 路線 you? を進めるリリーナの影響力は、デルマイユの想像をはるかに超えるものであった。求心力を失い、立場が危うくなることに焦りを覚えるデルマイユに、孫のドロシーは宇宙に行くよう焚きつ Yeah, け your る。 friends are telling you to, maybe cool it down with the murder その boner. It's 勧め been に従 going on っ for たデル weeks マ now. イ You ユ might は need to get that 自 checked らの out. 力を示すためオズ宇宙軍を指揮すべく宇宙要塞バルジへと向かうが、 Except, その道中同じくバルジを目指していたホワイトファングの襲撃に遭い、失意のまま宇宙に散るのだった。 oh, what a shame. その最後は全世界に放送されており、ドロシーも知ることとなる。しかしその目に涙はなかった。 It's almost as if she'd hoped this would happen. 同時刻、ウーフェイは単身でホワイトファングに接収された宇宙戦艦リーブラへ A 攻 very 撃を bold 仕掛けてい choice. How well does it go? た。これに対しカーンズはウーフェイの攻撃を地球側の作戦と発表し、地球に向けて宣戦布告を行う。 So, not great. そしてホワイトファングの新たな指導者が姿を見せる。地球と宇宙、この2つの存在が対立の図式を生むのだ。私の名はミリアルド・ピースクラフト。宇宙に対立する存在、地
球の排除をここに宣言する。 Okay, Milliardo, dude, you're starting to sound like Uncle Char during 実 his 現まで counterattack あと phase. 一歩と迫っていた平和は Holy, you're skipping past the ミリア whole ルドによっ put て the Earth in 破ら a れた。 perpetual ice age and going straight to the そして obliterate the Earth 戦いは bit. 新たな局面へと進むこととなる。 Which, you know, that's not cool. デルマイユの首都ミリアルドの地球排除宣言。これを起としたトレーズは兵を率いてクーデターを決行する。 Another coup. Because we don't have enough of those going on. クイーンリリーナを失脚させ財団代表の座につくトレーズ。その裏には財団に縛られたリリーナを自由にするという思惑があった。 The man with a plan does it again. 女王の地位を失い一人の少女となったリリーナは兄ミリアルドを止めるべく宇宙へと向かう。彼女の動向を追うドロシーもまた戦いの行く末を見届けるため異なる Everyone's 道 going で to 宇宙へ space. と上が Why? るのであった。 Because space is the place. 一方のホワイトファングはオズ宇宙軍の重要拠点である宇宙要塞バルジ攻略戦を開始する。これに勝利した者が宇宙の覇権を握る。持てる兵力のすべてを注ぎ込む両軍により戦いは激化していくのであった。 And I believe most of this fighting is handled by the mobile dolls. You know, those cold, unfeeling AI. AI on AI violence. ノインと It's 共に real. 宇宙に上がったカトルはデュオと再会しトロワの生存とその所在を知る。トロワのもとへ訪れるカトル。しかしトロワは撃墜時のショックにより記 Was it 憶 the を失 crash ってい landing or た。 the exploding bit? 戦いに怯えるトロワ。その彼を保護するサーカス団の少女キャスリンはカトルを拒絶する。自らの罪を悔やむカトルはトロワの幸せを願い立ち去ることを決める。しかしかすかに残る記憶に背中を押されたトロワは自らの意志でカトルたちと共に行くことを選ぶのであった。 What a nice guy. 集まりつつあるガンダムパイロットたち。彼らのもとにハワードから協力の申し出が届く。一行はハワードの言葉を信じ宇宙戦艦ピースミリオンへと合流する。 A ship that suddenly appeared, conveniently. Well, in truth, that was actually built a couple of years prior to Operation Meteor, and it supposedly was going to allow the Gundam scientists to search beyond their solar system. Supposedly. We never really get to see that because of what happens to the ship. Are you complaining? Are you looking at a gift horse in the mouth, Duo? Yes, he helped create the Deathmobile. Are you sure that's a good idea? I mean, what if you start second guessing what we're doing? Yeah, now that he's got the Death Scythe Hell. And our amnesiac pilot. Temporarily. Don't you feel かくして lucky 一行 knowing... は宇宙要塞バルジ周辺中域に展開中のホワイトファングを追って出撃するのであった。 She's got 3 out of 5 boy band members. She'll be fine.
Okay, we're going into 10 minutes of cutscene now. Can we maybe wrap this up? No, he's just smart enough to know not to leave things to the robots. If he does, well, they might just take over. Also, am I the only one who sees Sayla in that last little scene there? Surely not. Might just be an Easter egg. Okay, seriously, we're running on 11 minutes. Can we wrap this up? Get to the fight. Yeah, it's almost as if there's a giant energy weapon there. Who could have seen that one coming? Did they watch Mobile Suit Zeta Gundam and thought, wow, we need a colony laser of our own? Yeah, that's gotta be it. Yeah, I believe we're way past the bargaining table here. Hey, when you got a Doom laser, you either use it or you lose it. Just ask the Titans about that one. We done? Done with cutscenes? Alright, done with cutscenes. We fight now! There's just so many of them. Well, better get busy. They're not gonna thin themselves out. Where do we start? Sorry, dude. It looks like you're just here for moral support. Again. Sorry, dude.僕がみんなを守る。ガンダムはそのために作られたんだよね。させない。Obviously, we gotta get as close as possible. Put that twin beam scythe to work! どぶ臭い役は俺が引っかぶればいい。覚悟しな。So good. The scythe makes it all worth it. Boo. 当ててみせる。
So, Zax, buddy. How's it feel knowing that you're gonna have to kick your own ass for this one? I think he's stunned, he doesn't know how to respond. Feel the power. I wasn't sure what else to throw into Jesus Yamato's mobile suit slot. Because we had to, you know, get out of the Blue Destiny. And because we don't have BD3. Just pile on the hurt. 私の運が良かったのかな。来たか。Oh, neat. Thanks. I will definitely take that. Oh, right. No access to the beam cannon. Working on it. 当ててみせる。終わりだ。目標確認。コース固定。Let's tap in.
壊する。Probably should have led off with that. Probably. 終わりだ。邪魔をするなら破壊するだけだ。 At least this way we risk less of damage in this turn. 邪魔だ。Needs more DACA. We need our heavy arms custom. It's just so tempting. We can shear off at least a third of his health. But I mean, do we absolutely have to use the EX in order to get rid of him? Okay, there you see, that's much better. Sure, it's gonna eat up a lot of energy, but still. これなら 私の運が良かったんだ。来たか。I don't remember those Virgos having beam sabers.
There we go. このままでは終わらん。 Another instance where I really should have started with that. There you go, Zax. Have a little bit of this. 終わりだ。 落ちろ。 Yeah, full burst. But when you need to go full tilt without going full tilt. Save that for other occasions. 早く終わりにしないと。 Try not to kill our frames too much. そこだ。 Beat him up. Come on, we got that huge prediction system. Dodge, protag. That's awful mean.てみせる。
So we're right about here. I'm just making sure. 目標確認、コース固定。作戦上のマイナス要因を排除する。邪魔だ。沈め。That was absolutely necessary. Sure, that's meant for busting open colonies, but, you know, hey, why can't we use it? 終わりだ。All softened up. Yeah, you got this, Tanuki. Sorry, Soletta. I keep saying I'm gonna work on that. Not making much progress, but still. We will make it happen. Believe you me. Because reasons. Okay, bye. You just had to survive that, didn't you? Dick.「攻撃の隙は与えない。ここで叩く。当てる。
You survived. Dick. Ora! 死神様のお通りだ! And we're done. It can't exactly sink in space. It gets destroyed. Anytime now. There we go. And now we can have our Death Scythe Hell. Duo, you no longer have to play morale. You don't have to play morale support anymore. I'm sure he is really, really happy about that. Colony 支配の象徴であった宇宙要塞バルジはホワイトファングとガンダムたちによって陥落した。これにより宇宙の勢力図は大きく書き換えられ、指導者ミリアルド・ピースクラフトは名実ともに宇宙の名手となったのであった。オズ内に身を潜めていたトレーズ派の兵士は陥落直前のバルジから昏睡状態が続いていたレディアンを救出する。地球へと運ばれるレディアン。その元を訪れたトレーズは未だ意識の戻らない彼女と対面を果たす。そしてトレーズは財団の代表として各国の首脳たちに演説し、ホワイトファングとの全面戦争を宣言するのであった。これに呼応するようにミリアルドもまた全世界へ向けてその大義を語る。Are you seeing the parallels between this and Gundam yet? But the original 0079 Gundam? I mean, minus the whole destroy Earth thing.ミリアルドを敵と再認識したヒーローは宇宙へ上がるべくシャトルのあるオズ基地を奇襲する。そこでガンダムヘビーアームズを宇宙に運ぶために行動していたサリーと偶然出会う。共に宇宙へ上がった2人がその先で出会ったのは孤軍奮闘するアルトロンガンダムとウーフェイであった。
サリーの協力依頼を拒むウーフェイであったが、ヒーローの勧めでウィングガンダムゼロに乗り、戦うべき敵が何であるかを悟る。Yeah, this is just happening off screen. 共に戦うことを決めたウーフェイとヒーローたちを乗せたシャトルは、カトルたちのいるピースミリオンと合流を果たす。かくしてピースミリオンに5人のガンダムパイロットが集結するのであった。 And the boy band is all here. その頃、宇宙要塞バルジと月面プラントを失い孤立状態となっていたオズ宇宙軍の残党は C421 コロニーの占拠に打って出る。住民を人質にした彼らはホワイトファングに対して宇宙戦艦リーブラの返還を要求する。しかしミリアルドは要求を無視。リーブラの手法をコロニーへ向ける。Lose the battle to win the war. ヒーローたちが様子を伺う中、人質の中にサーカス団のキャスリンがいることを知ったトロワは単独で出撃する。 Again, this is all just happening. ウィングガンダムゼロに乗るトロワはコロニーを守るべく奮戦するが、その意識はゼロシステムに飲み込まれてしまう。 That system drives everyone 銃 mad. 口をコロニーに向けるトロワ。しかし駆けつけたカトルの声で自らを取り戻し、失っていた記憶も蘇るのであった。だが彼らの奮戦も虚しく、リーブラの手法は放たれる。しかしその照準はコロニーではなく地球に向けられていた。 Of course it was. 地上を撃つ巨光。それは決戦を前にしたミリアルドがトレーズに突 Not きつけた exactly 挑 the 戦 Death 場であ Star, った。 but it's a start, I guess. 世界国家元首に就任したトレーズ。宇宙の覇権を握ったミリアルド。そしてどちらの陣営にも属さず戦い続けるガンダムパイロッ Neutral トたち。 third party. We fight for no one but ourselves. Yay. 今、世界の未来をかけて人類最大の戦闘が始まろうとしていた。 When is the fate of the Earth not at stake in a Gundam entry? Answer me that one. I mean, besides something like build fighters. But anyway, now that the cutscenes are over, why don't we go ahead and stop here while the stopping's good. Thank you for watching the video. If you enjoyed it, as long as the cutscenes were, then consider hitting the like button, the subscribe button, leave me a comment, and hitting that bell to stay updated with more videos from me. With that, this is Heero Uzuki, signing off. Space is the place, though I'd say a little less so in this hectic time in the story. You're still free to come and visit. I'd recommend you not stay, though. Just saying.